Yun, good morning Aqua. Albino yung isa eh. Hindi pa sila nabibreed. Matamlay pa nga yung albino. Matuchugi pa ata. Tara guys, check na natin yung mga inakay kung napisa na ba lahat. Oops. Tao po. Yun. Ganun pa rin. Hindi pa rin napisa yung dalawa. Wala na, pag napisa yan, iiwan na sila. Iwanan na yan. Pati nakasilip yung nanay. Baka maka-alpas. Baka bilang lumipad. Nakasilip. Tatlo pa rin. Aray.